Bueno, estamos aquí, amigos, encendiendo una pequeña fogata para luego pues poner un poquito de café al fuego. Estoy viendo aquí un tipo de fruta que nosotros le llamamos cujes. Algunas personas le llaman pepetos también. Les voy a cortar para llevárselos a mi hijo. Ya están ya de punto ya. Es una fruta bastante pues deliciosa. Cuando viene la lluvia pues engusanan, ojalá que todavía no hayan engusanado. Cabal, fui a... Mire. Ese se lo come la gente. Los voy a llevar a Rudy. Sí, escoge, también esas son. Bien sazoncitos. Digo yo que... Sí. ¿Cómo fui a dar allí? Vaya, la suerte. La suerte y como lo que tiene es de uno. Sí. No es yo pues como me pasó con esa cadena. Sí. Y eso fue sido una... Yo antes mirando. Sí. Sí, es cierto. Que pasar y andaban como 6. Y nadie la halló. Nadie la vio. Hay que ver cómo ponemos el café. ¿A usted le gusta el café, va? Sí. Y después me voy a grabar. Ya ahorita estamos. Sí. Ahorita en lo que... Pero yo quiero grabar una pensada que tengo de lo que yo me recuerdo. Vaya, ya ahorita le vamos a poner el... Linterna ya sabe ya de esto. Échemele agua aquí. Ya agua de dónde. Aquí trae una botella. Ah, bueno. Como para unas 3 tazadas, porque... Sí, ahorita. Ya está. Lo lavo. Sí, échale una media enjuagada. Para que no le caiga el polvo, sí. Ahí me deja. ¿Ya? Sí. ¿Están 3? Ya. Va. Échele el café a usted al tantello que usted crea conveniente. Está bonito. Pero no se va todo. Échale al tantello que... Mire, la llama está... Linterna, ¿y usted ha cocido de esto? ¿A qué tanto le ha echado usted? ¿Ah? ¿Cuánto le ha echado usted de café a 3 botellas, a 3 tazadas? Toda la bolsita. Toda va. Toda. Seguro, sí. Échale pues. ¿Y el azúcar después? Ahorita. ¿El azúcar? ¿Linterna? Al querer ya se la podemos echar. ¿Después? No queréis más de una cuchara. ¿No? Ah, pues. Usted puede echar la mitad de la... Mire. Ya que quede endulzado. Pues sí. ¿Y para menearlo? Ya vamos a buscar un palo por ahí. Puta, pero... Rómpala. ¿Sí? Arriba hágale una punta y ahí solo la doblamos para que no se vaya. Es que no puede zafar. Está muy topado. No, yo le digo de aquí, rómpala de... ¿De aquí? Sí. ¿De aquí? Y se le echa lo que es. Con este palo vamos a moverle. Va. Mire. Sí. Mire, yo tengo días de no tomar café, pero... Yo no sé cómo estará. Quiero ver. Échale otro poquito. Por ahí. Vamos a ver. Va. Va. Vamos a ir a poner. Va. ¿No quiere? No vaya a reventar esa piedra. Para ponerlo ahí. Vaya, aquí es donde le iba a poner, ¿ves? Pero quedó más café. No, y no toda la bolsa se echó, pues.
Pero todavía le quedó, no se cayó. Hay que echarle más agua. Sí, como la echó toda quedó. Hay que echarle más agua, pero todavía queda un café. Sí. Calcúlenle allí el agua. Hijo, lule. Pero tiene café bastante. Sí. Va, Ahí está. ya mero, no tomábamos nada. Pero nos iba a quedar la... Ay, se quiere dar vuelta hasta la piedra, grande. Sí. No hombre, si es que se rajó toda, mire. Ay, qué ligerito. Mire, ve. La piedra. Sí, Ahí está. Pero así aguanta, ya luego va a hervir. ya ver. Ya ver, ven. Sí. Y te saldría ahí mejor. Grabemos en lo que estamos. Ajá, entonces, Pues, las historias que dice usted. pues yo se las voy a contar porque todo es real. Y si es que yo sinceramente yo les voy a contar la verdad, todo lo que yo ha pasado en mi vida y mis años que yo tengo de vivir. Porque yo me he jugado la vida, pero como así, triste, la pobreza siempre me ha combatido, ¿va? Porque tú sabes que en este mundo el que va a tener, va a tener, y el que va a sufrir, pues va a sufrir, y el que está con suerte, pues de una uña se prende el gato. Pero como ya así es mi estrella, yo estoy conforme a lo que Dios diga, ¿verdad? Entonces, la verdad es que yo, sinceramente, yo antes me invitaban y me decían, porque yo tenía suerte desde muy chiquito, yo decía era suertudo, para pescar, para todo. Me decían, Miguel, vamos a arriar venado, vamos a buscar venado, vamos. Porque me daban carne, me daban hueso de venado, porque esto era seguro. Sí. Pues yo te tenemos fe a vos, me decía, porque vos tenés suerte. Y cabal, yo me iba, miren, por las veredas y calculaba, yo veía dónde pasaban los venados y todo. Y esa vez me dice un mentado Saúl Molina, Miguel, vamos. Y fuimos dos compañeros y ellos, como a 1 kilómetro ellos se ponían en vigilia. Ujú. Distancia se ponían como de unas 25 brazadas cada uno, Sí. con escopeta 12. ¿Va? Ujú. Entonces cuando vi de yo los rastros, va y vi un palo peladito que los venados con el cacho y aruñan el palo y la boca va comiendo las cáscaras. Sí. Y iba una gran venada. Cuando acordamos nosotros íbamos como a unas 25 brazadas, íbamos nosotros arriando ya de adentro de la montaña, cuando vimos el bombazo. Pero miren, no me lo va a creer, pero que qué animal se elevó como cerca de unos 6 metros de altura. Altísimo, a caer adelante. Y dijo aquel con la pistola siguiendo la venada, porque no se daba por vencido la venada, una venada tan chula. Al fin que con la pistola la baldó, le pegó en el cuernito de aquí, le pegó de la costilla, le pegó unos balazos con la pistola y dijo, ¿cómo la pude detener? Y ni así se daba por vencida la venada. Y lo gritaron a nosotros y salimos corriendo, ¿verdad? Entonces, lo que te quiero decir, pues, que nosotros íbamos y ya cuando a mí me daban buena ración y todo, ¿verdad? Que tenían aprecio ellos porque yo tenía suerte, para Sí. todo tenía suerte yo. Y yo pues me rebusqué y la verdad es que yo pues, yo no sé por qué será que solo yo he salido el más torcido de mis hermanitos, ¿va? Porque realmente yo me he jugado la vida, pero a la mala suerte pues que no sé por qué será, ¿va? Y así bien mis estrellas, Dios lo quiere, pues así voy a morir como Dios diga y tampoco pues no voy a renegar porque es malo renegar, ¿verdad? Sí. Entonces vengo yo y sinceramente pues me iba con ellos y todo bien y de allí me decían ellos, vamos a tirar a los playones, piche, vamos a tirar garrobos grandes de unos chileanos, tamaño animales, allá vamos y entonces llevábamos, yo comía y Como que ya estoy viendo, va. ¿sí? Entonces, ya estoy viendo. Entonces, yo Ya nos contento, quedamos. pues, contento yo, porque sinceramente no sufría en ese aspecto, en la comida, porque los amigos que yo tenía eran fieles conmigo y todo.
Y la verdad pues que yo he tenido me han tenido aprecio, ¿verdad? Los amigos. Y siempre pues yo he sido una persona pues que honrada consigo mismo, que ya voy para los 70 años. Yo no tengo ninguna, ¿verdad? Ningún desacuerdo en nada, nadie pues ¿verdad? De mí. Y aunque Dios lo saberá y lo sabe Dios y yo aquí estoy, gracias a Dios. ¿Verdad? Yo no tengo nada pues con nadie y soy apartado. Mi papá nos dio buena enseñanza a nosotros y aquí estamos y gracias a Dios. Yo les digo a mis amigos, yo no hay que llevarse con la gente porque si no los amamos unos a los otros, ¿quién los va a amar a nosotros? Sí. Y la verdad pues que es bonito una vida real así como lo único que estamos ahorita, ¿verdad? Que sinceramente con esta situación que estamos pasando, sinceramente pues es triste, porque es triste lo que estamos sufriendo. Solamente Dios puede hacer la obra con nosotros, porque la verdad que aquí Dios de esperanzas de más, solamente de Dios, porque la verdad que esto no está fácil, esto que está ahorita. Y la verdad que así vamos pasando, como Dios los ayude, gracias al Señor. Y ya nos quedamos sin tomar café, ¿va? Una vez, ¿verdad? Sí, una vez, ¿verdad? Como vamos hablando del misterio. Sí. Aquí pues ha sido un lugar famoso, como vamos platicando Sí, de la culebra que decía. sí. Una vez nosotros veníamos, varios veníamos, de así algo regados veníamos, ¿verdad? Sí. Cuando acordamos, fue que oíamos que pedía ayuda. Uno de los que venían con nosotros pedía ayuda. Sí. Y todos los quedamos mirando, que era la gran culebra que iba. Sí. La gran culebra que iba. Correcto, que Y mirábamos que iba uno agarrado de la culebra, Teomar. Iba uno agarrado de la culebra. Y él pedía ayuda. Pero nosotros mirábamos que iba agarrado de la culebra. Y decíamos nosotros, ¿por qué pide ayuda? Ah, Si se lo él iba llevaba. agarrado. ¿Ah? Lo que pasa es que la culebra iba para saber para dónde. No, pero él iba agarrado de la culebra. Y todos quedan asustados mirando que él iba de arrastre, que la culebra lo llevaba de arrastre. O sea, él iba agarrado de la culebra. Sí. Ajá, y pedía ayuda. Y decíamos nosotros, todos los quedamos asustados mirando que él pedía ayuda y decíamos nosotros, ¿y cómo le vamos a ayudar si él mismito va agarrado de la cola? Sí. Ajá, y después al rato, cuando miramos que apareció el baboso allá, miramos, y dijo que por qué no le habíamos ayudado. Y nosotros le dijimos, no te ayudamos porque mirábamos que vos ibas de arrastre agarrado de la cola. No, dijo, si la culebra me llevaba enrollado, dijo, enrollado lo llevaba. Imagínate. Y nosotros no le ayudamos, ¿por qué? No le ayudamos porque nosotros mirábamos que iba agarrado. Sí. ¿Ah? Ese café es de verlo, muchachos. Porque no, va que como que mira que va canteando.